Kita kasih inner zero lagi, warnanya biru. Usahakan warnanya sama dengan teksturnya. Nah, sudah pas, tinggal diberi stroke warna hitam saja. Cukup, tinggal diberi nama. Oke, pilih font. Fontnya terserah saja, karena ini cuma contoh, kalian bisa improvisasi sendiri. Gue cuma bagi tutorial singkat saja. Kalian tinggal praktekin, pastinya buat yang lebih bagus. Ini juga bisa, kita coba. Nah, agar lebih bagus, kasih set untuk menutupin lubangnya. Warnanya harus sama dengan struknya. Udah center back, udah jadi. Kalian eksperimen saja agar lebih bagus dari punya gue. Gue cuma bagiin tutorial singkat saja, cuma cara-cara doang. Kalian tinggal praktekin sama seperti gue. Oke, kita tutup. Jangan lupa like and subscribe.